Servisu Investigasaun Kriminál PNTL mais ou menus tuku 5 loraik oras Timor-Leste, tersa semana ne'e, sobu sistema konektor internet ilegál ne'ebé kompañia Elite Computer monta iha laletek postu administrativu Balibó, munisípiu Bobonaro. Konektor internet ilegál ida-ne'e mak durante tinan ualu simu liña internet husi Atambua, Indonézia mai Dili, Timor-Leste. Ekipamentu ne'ebé Servisu Investigasaun Kriminál sobu mak hanesan microwave ida no access point ne'ebé kompañia Elite Computer monta iha torre Telemor nian iha Balibó. Servisu Investigasaun Kriminál mós sobu ekipamentu importante seluk ne'ebé durante ne'e parte rua uza hodi halo koneksaun ba malu hodi prejudika Estadu lakon osan barak. Ekipamentu hirak ne'e parte rua monta hahú kedas iha tinan 2019. Depois sobu tiha ekipamentu hirak ne'e, Servisu Investigasaun Kriminál halo kedas apreensaun ba ekipamentu hanesan router nu'udar evidénsia hodi aprezenta ba Ministériu Públiku. Servisu Investigasaun Kriminál PNTL mós deskobre kompañia Elite Computer hetan koneksaun internet husi kompañia ida iha Atambua, Indonézia, hafoin halo koneksaun mai Timor-Leste. Ligasaun ho kazu ne'e, Servisu Investigasaun Kriminál halo ona kapturasaun no detensaun ba suspeitu ho inisiál TVB, hamutuk ho DP, nu'udar jestór prinsipál husi kompañia Telemor no Elite Computer. Ministériu Públiku akuza suspeitu na'in-rua komete kazu burla informátika no fraude fiskál. Napoleão Xavier, GMN.